Ko Te Kawerau ā Maki ko te kūaha ki te Kaipara tērā. Nā, e noho ana ki te kei o te waka nei a Tainui. Mai rā anō i kaha ō mātou tūpuna ki te tū pakari, ko mātou kei te kei o te waka Tainui. Kei whea te kei o te waka Tainui? Ka tīmata mai i te Manukau. Ka puta atu i te Manukau, haere tika tonu ki runga, ki te wā, ki te wāhi e kīia nei ko Muriwai, engari ko te ingoa tika ko Te One Rangatira. Nā, whakawhiti atu ki te, ki te taitamawāhine, kia tae atu koe ki ngā wāhi o Mahurangi, heke iho ki raro, ka tae atu koe ki te wāhi e kīia nei ko Te Awa o Tāiki, nā ko Tāmaki, Te Awa o Tāmaki tērā. Ā, hoki tonu mai ki tēnei taha, ā, ka piki atu i ngā, ngā wāhi o, o Tāhuhu, me kī ko te tāhuhutanga o te waka Tainui. Nā, taka mai ki roto anō i te Manukau, koirā hoki ko te, ko te kei o te waka. Nā, ko mātau tonu e noho ana ki te kei o te waka. Ko te tupuna nui o Te Kawerau ā Maki, ā, ko tērā tupuna e mau ana i taua ingoa rā, engari ko tana pāpā, ko Maki. Nā, he maha ngā ingoa kei roto o Tāmaki nei, ā, nāna anō i, i tapa ngā ingoa o, o roto o Tāmaki. He maha ōna tamariki, ā, engari koia te tupuna o, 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 o Tāmaki Makaurau. Ā, i ahu mai te ingoa nei i a Maki.